Awal mula kelahiran mulai tampak kesakitan, hantui hati jalan panjang yang penuh arti. Kata hati ingin bertakwa, apa pula banyak menggoda. Tak hanya ceria gundah gulana dalam cerita, kadang pun marah mengapa nasib tak kunjung ubah. Inikah hampanya jalan hidup bagai roda, seakan hati ingin berontak menolak takdir bergejolak. Kadang di atas bawah diinjak, apakah mampu jika beranjak? Tak pakai setiap lika-liku kenyataan. Ya, tak mudah untuk lalui semua perjalanan. Inilah aku pribadi yang menunggu keajaiban dan mimpi dapat bersatu seperti gunung yang kudaki. Jalan ku tapaki, akankah tiba saatnya dimana semua terjadi.